Hér á Miðskógi í Dölum búa Ester og Skúli og þau eru með fullbúna kjötvinnslu. Byggðu hana upp og opnuðu fyrir ári síðan og fullvinna núna afurðirnar sínar alveg frá A til Ö. Ég búin að fylgjast aðeins með ferlinu. Þetta búið að segja margra ára aðdraganda. Ykkur búið að langaði mörg ár til að opna aðstöðu til að fullvinna afurðirnar ykkar. Jú, þetta byrjaði bara fljótlega eftir að við komum hingað á Miðskógi 2015. Þá fannst okkur einhvern veginn að við þyrftum að gera meira úr kjötinu okkar, þannig að fengjum eitthvað fyrir það. Þannig að taka meira úr virðiskeðjunni? Já, nýta kjötið miklu betur og gera það ætilegra, segi ég. Láta það hanga áður en að fólk fer að setja á diskinn. Þetta er aðalega kúabú með nokkrar sparikindur. Já, við erum með 50 mjólkandi kýr núna og 15 kindur sem að Ester sér að fóðra og ala að mestu leiti. Eruð með eitthvað meira hérna? Já, sjö hænur. Þið flytið hérna 2015, segið þið, hvaðan eruð að koma? Eruð þið alltaf búin að vera bændur eða var þetta draumur að flytja upp í sveit? Nei, það sko, við komum frá Akranesi, þar var ég rekstarstjóri í húsasmiðunni 11 ár, komum frá Hvammstanga. Á Akranes. Og hvað? Þetta draumur bara hjá Skúla að vera bóndi. Já. Ekki minn draumur. Ég fættur upp alveg í sveit, sko. Já. Og hérna, þegar maður var hann þreyttur í húsasmiðunni, sem var frábær vinnustæðar að vísu, en hérna, á bara langa okkur mjög allavega að fara að gera eitthvað annað. Og sveitinn tóði alltaf í mig. En það ertu aðeins komin inn í rekstur, af því að mér finnst þetta áhugavert út frá rekstri. Sem sagt áhugin á að fullvinna vörurnar sínar og koma þeim þá með einhverri sérstöðu á markað. Var það, þú hefur ekki allir stuffið það væntanlega, þið voruð í frumframleiðslu þá eða voruð þið eitthvað að selja beint? Nei, það var ekkert byrjað þá, sko. Þannig að þetta bara svona, já, bara kveiknaði þegar við komum hingað. Að reyna fullnýta þessa afurðir og gera eitthvað meir úr þeim. Við látum slátra í Borgarnesi, öllum gripum sem við vinnum og látum helst hanga svona í 20 daga þar, allavega 15 til 20 daga. Og svo ef okkur finnst það ekki nóg þá höfum við látið að hanga hér í 2-3 daga, hanga í kjötinu að manni kemur og breytja það niður. 20 dagar pluss, það er alveg töluverður tími. Ég veit að það er ekkit mikið fyrir nautakjötu endilega, en þetta er ekki alveg venjan eða? Nei, ég held að þetta sínum bleið ekki venjan í svo stóru sláturhúsum, þá hafa ég bara ekki tíma til þess að láta hanga. En aftur móti í Borgarnesi þá slátar ég kannski bara fáum gripum og mér finnst bara að þeir gefa sér tíma til þess að lifa í hanga, sko. Þetta hefur verið opið í ár, til hamingju með það. Hvað eruð þið búin að vera að gera og hvað ætlið þið að gera? Sko, við höfum aðalega verið bara að vinna steikur á hamborgara og hakk. Við höfum valla annað eftirspurn, já. Og við erum ekki búin að auglýsa neitt, þetta er bara spyrst út. Það er bara ánægðir kunnar sem að skila orðinu áfram. Algjörlega. Þið fáið þið sem sagt nautið þá hérna hangið og verkið þér og inn í kæli og keyrið þið síðan úti að hvernig þið seljið eða kemur fólk og sækir eða? Það bara bæði. Fólk hefur bara verið að koma og sækja hérna heim til okkar og svo hefur við bara skutlast á núleitni, þetta er tilbúið. Svona hálfgjörð er ekko. Ja. Okkar kjöt náttúrulega selst bara sem betur fyrir mjög vel. Það bara vonandi að fleiri komið og notið þessa aðstöðu. Talandi það, af því að þetta er aðstæða sem stendur öllum til boða, hingað er hægt að koma og leigja aðstöðuna í skemmri eða lengri tíma. Já, algjörlega. Þið geta bara tekið hálfan dag eða heilan dag og ráðið. Já, þannig hvort unni sjálf eða fengið hérna kjötvinna manninn sem er hjá okkur til að vinna, hann er til í það, aðstofa fleiri. Hvað er það sem hægt að gera þetta, ef við förum að segja það? Það er afturlega bara að byrja úrbeinni kjötið, síðan getum við búið til bjúgu og við erum með bjúgnapressu, við erum með hamborgarapressu og við getum vakumpakkað og hakkað og búið til snitsel og verðmert. Og verðmert náttúrulega allt og gerst bara klárt og hver hefur sitt logóbori eða hvað sem að vill í viktirinn sem við erum með. Þannig. Er prentari hér? Það er prentari í viktinni. Ja. Þannig að það er í rauninni hægt að koma bara með heilan skrokk og þú labbar út með söluveru. Já. Algjörlega. Eitthvað í þessu ferli öllu sem kom ykkur á óvart?
kom mér óvart hvað ótrúlega erfitt að úrbeina þegar ég ætlaði að gera það sjálf. og ég sá bara fram á að það var gáfulegast að fá einhvern nýta. það var engin nýtni. það kannski sko í uppbyggingunni, þá ákvaðum við bara strax í uppbæði, við ætlum bara, fengum bara heilbrigðiseftirlitið með okkur eða hérna mast til að segja hvað við þyrftum að gera til að gera þetta almennilegt. Og hérna, já kannski komið svolítið óvart hvað þeir voru svo rosalega liðlegir að hjálpa okkur. Og hérna, ég ætla bara að hæla þeim fyrir það, allavega þegar við vorum búin að gera þetta eins og þeir lögðu upp með, þá fengum við bara leyfi strax, því það var allt gert bara samkvæmt bara þeirra reglum og ráðum og þetta gekk rosa vel bara. Nú bara vonandi að bændurnir í kring nýti þessa aðstöðu og komi sínum afurðum í betra verð með því að vinna þetta sjálfur. Talandi um verð, þið getur ekki teiknað upp fyrir mig hérna hvað þið fáið fyrir skrokkin, innlagðan og þegar þið takið hann heim og selja hann sem tilbúna afurð út. Er það til, reynilega? Já, ég hef stundum verið að leggja með það. Við erum að fá kannski fyrir 250 kg naut, svona 270.000 kall ef við leggjum það inn í sláturhús. En við tökum það heim og fullvinnum það og fáum mikið og góða stekur, þá vorum við kannski að fá svona 600.000 fyrir nautið. Þannig að það ágætist tímakaup hérna inni þegar fyrir það? Já, það náttúrulega fullt sem dregst frá, það sláturhúskostnaður og kjötina, maðurinn og allt það. En við höfum mun meira út úr hverju nautið að gera þetta svona heldur en að leggja það í sláturhús. Fyrir utan það ég held að sé miklu, miklu betri afurð því hún er búin að fá að hanga.